Une chanson sur le pouvoir et l'argent, toutes ces choses qui appauvrissent beaucoup le cœur des hommes. Maître Grégoire. Il mouche dans de la fine soie, sa conscience de quatre sous, le nez plongé dans l'argent roi, dans de vulgaires machines à sous. Sa vie en rouleau de barbelés, de la poussière sur 110 mètres, une pompe à fric de chez Cartier, un alphabet qui paume ses lettres. Son dit pouvoir de basse-cour, au doux fric-frac défroqué, son coffre-fort à faux discours, ses belles usines à gros billets. Il se cache derrière sa justice, sa vérité qu'il est unique, ses tribunaux de droit factice, ses sales prisons et ses critiques. Le sourire en porte-monnaie, le torse bombé, le cul serré, Maître Grégoire entre chez lui. S'endormir sur son mépris. Il porte le masque des idées qu'il conjugue au conditionnel, un artifice qu'il fait cramer sur le corps nu d'une demoiselle. Cette fille qui trouve sa transhumance dans les bordels matador, là où l'oseille a le goût du rance et le bourgeois l'odeur des morts. Ces chiennes histoires qui désespèrent, ces larmes ont mouillé l'avenir, ces goûts de nuit qui s'entremêlent sur des fantasmes frisant le pire. La tête haute, il fait sa ronde, le cœur nostalgique d'un soir à piétiner la toile du monde. Il est si fort qu'il ne sait plus voir. Le sourire en porte-monnaie, le torse bombé, le cul serré, Maître Grégoire entre chez lui au s'endormir. Sur son mépris. Sa vie, c'est comme un hall de gare, avec l'horloge comme point d'usure, la petite aiguille sur le départ et la plus grande sur la rupture. Gravé sur marbre en majuscule, son nom s'est titré, puis plus rien, comme un vide en conciliabule, et le néant lui tend la main. Le sourire en porte-manteau, le torse creusé, le cul bedeau, Maître Grégoire est enterré au cimetière. Cimetière des oubliés. Au revoir.